Asina ki ku ora bo ta komo traha komo parlamentario bo tin dos banda medaya, bo nos a skucha taksistanan i mi ta ta pendiente pa minister tambe bin duna su splikashon den parlamento unda ta e kas di pueblo. Anto kinan nos a haña hopi mas informashon i al kontrario a bin informashonnan dilanti ku mi ta kere boso mes por a wak den prensa ku ya pa nos tur e ta un sorpresa no bo ta bisa ku pero nos sa ke konan ki ta sosodiendo añas añas mi ta kere. Esei ta e motibu ku Minister Arends tambe a trese sierto kambionan òf kier trese sierto kambionan i den e reunion i nos por a wak ya bira públiko kaba ku Minister Arends ta bai bin ku un di tres NB pa splika e dos promé NBnan i teniendo kuenta tambe ku nos ke parti di e taksistanan ku si a keda den reunion ku Minister Arends. Anto mi ta kere ora e yega zover, ora e MB sali ku e puntonan, e voorwaardennan, mi mes a trese un voorwaarde dilanti, kual ta fiskale belastinggedrag. Esun ku sa, mi a traha na departamento di impuesto hopi aña, mi a kontrolá e nannan. Dus mi ta kere esaki ta na su lugá, pasobra meskos ku nan, si mi no ta herá, gobièrnu di mep mes a trese un tempu pa loke ta trata tur hendenan ku ta traha kontratista kanti kaminda, sea ta DOW, Selimar, TPEF, Nan a haña komo opdracht ku si nan no ta kumpliendo nan compliance, fiskale gedrag no ta bon, ku nan no tin regla di pago, nan ta kita e kontrakt for nan òf kita nan vergunning. Dus mi petishon ta ta minister wak kon esei tambe por wòrdu poni i pa duna e taksistanan tambe chèns pa bai regla nan belasting. Pasobra e realidat ta mi ta kere mi ta wak mi mi tokayo Raymond kinan a hasi un entrevista ku direktora di departamento di impuesto. I ora bo tende kiko a sali na kla, si ta 20 miyon mes òf si ta 10 miyon, e 10 miyon ei nos por pone pa nos grandinan, por ehèmpel. Pero no por ta asina ku, ku tur rèspèt pa tur taksista, pero kòrda bon, nan ta haña invoerrechten vrij di, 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 por ehèmpel di pa outo. Nan, nan a pidi minister Wever si e por duna nan style di eksonerashon pa paga ménos, pa nan haña gasolina mihó, na forma di men. No ta mas importá, nan por traha riba dje, pero e pregunta ta, i kiko abo ta duna bèk na bo pais? Dus kon bo bo compliance ta? Anto mi ta kere di nan nos mester ta, mi ta kere i sigur sigur di loke Minister Arends a trese den reunion tambe ta ku lo bai ya guia nan tambe pa nan por mehorá nan situashon ekonómiko, guia nan kon pa hasi entrega di belasting, hasi nan parti administrativo y vooral tambe bay inscribi na KVK ke men con nan cu ta bin dilanti pasobra mi ta kere Marco si abo abri un negoshi abo sa e caminda pa cana. Masha danki. Señor Kappersbeek ta mas convenci di locual tabata bia pasa, pasobra bia pasa señor a bisa mi cu dilanti parlamento cu a sinti cu no a haci suficiente esfuerzo den locual tabata dialogo. A mira cu awor si esaki ta e caso. No, corecto. Den e caso mi a bisa esey y berdad. Minister a bin dilanti, el a pone su datosnan, tur datosnan den un presentacion y si mi ta hera minister ta bay comparti despues esaki tambe, con a dialoga cu e taxistan y no djawo, desde 2022 a pone a dialoga cu nan y ta yega un momento Marco, si mi sa mi tin bay dialoga cu bo persona y mi sa cu bo ta full en contra, cuanto dialogo mi tin cu haci cu bo, dus ta yega un momento mi tin cu tuma decision, dus den e caso cu minister a tuma su decision pa e por traha su maneho. Anto den e parti ei ya ta yega un momento ku ami ta para su tras pasobra e e momento ta korekto pa tin oportunidat igual. Esei ta para tras di dje. I by the way si mi a menshoné kaba den otro entrevista mi a bisa nan ku anos kier un OV nos ke bai open kuné pa bin klaridat pero pa komunidat tambe sa ki tur ta pasando. Riba e tema ei, mi por a skucha ku tambe den un video ku a sali riba Facebook señora Raymond ku boso ta sostené un OV, pero sin embargo ta tin un parlamentario meun dia ei ku tabata buskando firmanan No, no di sosten. aserká nos. E No no aserká aserká nos. no aserká No. reis. Nos ta ta bezig ku nos karta, niun otro parlamentario a aserká nos.